Prestasaun servisu membru governu dawalu la di'ak ba públiku, lideransa másimu AMP sei halo substituisaun urjente. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe informa, daudaun ne'e koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu aprezenta ona lista membru governu dawalu ba Prezidente Repúblika. Maibé Araun Noe mós rejeita katak estrutura governu dawalu ne'ebé fó sai iha média sosiál ne'e la loos. Estrutura ne'ebé fó sai, tenke fó sai ofisialmente husi lideransa másimu AMP nian. Tanba ne'e maka ha'u hakarak dehan katak estrutura ne'ebé iha ne'e la loos. Nomeasaun ne'e nomeasaun polítika. Agora, kabe ba lideransa másimu sira-nia konfiansa, nia nomeasaun, ya, ezekuta, depois ita haree se la bele, ya, ita bele halo substituisaun, ne'e buat prosesu normál, ne'e. La'ós be nia tuir iha ezame maka manán, depois bá iha ne'ebá, ho nia mandatu tinan 5, be tenke kumpre to'o tinan 5. Mas nia nomeasaun polítika, konfiansa polítika. I bele momentu ida, lideransa sira lakon konfiansa polítika, ya, tenke bele hasai, ne'e buat prosesu normál, ya, demokrasia. Kona-ba preokupasaun públiku katak estrutura governu dawalu boot liu hodi fó impaktu ba Orsamentu Jerál Estadu, Araun Noe hatán ida-ne'e kompeténsia partidu ne'ebé mais votadu. Nela Estapo, Lamberto da Silva, GMN.